Tuzing Bawipa hlanhmi caan sunglawi ah thazaang lak ṭi ding in Baibal ca hmun hnih ah ka rak i thim. Exodus dal 14 relnak 13 in kan ni thimmi kan tlangtar kha si rak rel ṭhan lai. Exodus dal 14 relnak 13 in Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law, nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Bawipa nih Moses cu zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u ti hna. Na ṭhiangṭhut kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. Cun Biakam Thar chungah Matthai Thawngṭha dal hnihnak relnak 19 21 ka vun rel lai. 19 21. Matthai Thawngṭha dal hnih relnak 19 21. Herod a thih hnuah Izipt ram ah khan Josef sinah cun Bawipa vancungmi pakhat kha a lang i, Tho law ngakchia le a nu kha Israel ram ah hun kirpi ṭhan cang hna. Zeicahtiah ngakchia thah a timi kha an thi cang, tiah a ti. Cucaah Josef cu a tho i ngakchia le a nu cu Israel ram ah khan a hun kirpi hna. Ngakchia thah a timi kha an thi cang, hun kirpi cang, a ti i Josef nih ngakchia le naute cu Israel ram ah a hun kirpi hna. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Christmas. hlaremh dawh te kan hun thei i kan i lawm. Nihin hi ni sunglawi Bawipa nih thluachuah kan pek i thonghnih le kum 24 a donghnak zarh zarhpini ni sunglawi si. Kum dongh zarhpini a si i zarh 50 le zarh hnih tukum chungah a um i a donghnak bik zarh theng te ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caan kai lawm ngaingai sunglawi tuk. Caan ṭha ka petu No Sung Jisan ti si rua ka ti kawl holh in a hnu bik Jisan thlah kho dingin hmang kho dingin a ka tawlrel piaktu hruaitu cungah kai lawm i Khrihfabu nan dihlak cungah kai lawm. Thong Christmas kan hun hman i kan dih cang. Tu hi kum thar chungah 2025 kan hun lut lai i tu duh a nung ngaimi tu tu zerhzerh pani hi kum thar le Christmas karlak te a lai cer te si. Atu caan hrimhrim te hi cu a lai cer bak a si fawn. Mah caan theng te i thawngṭha chimnak caan ka hmu i kai lawm tuk i mah ca cun nan dihlak Merry Christmas and Happy New Year tiah nan kut kan tlaih hna. 2020 le ti cuan u hngak u a timi kha ka ti kho na sai lo ka thinlung ten ṭihnak a rak khat ngaingai. Nan ka lung a chuakmi cu aw mah lio caan khi Mary le Joseph thinphang rethei thaba in lungrethei in cawrawl einak kuang chung i caan an hman lio pei si kha ti kha ka thinlung chuak i cutluk i lungrethei le vansang kan um lio khan Christmas taktak a si ti kha ka thinlung ah hin a hung chuak. E hika hin HBC zong kum dang tawn bang sunglaipi sunglawipi in tuah cu a um lo nain mah cuarmi changte bakin nan rak hmang ti thawng ka theih i a sunglawi tuk. Kum thar zong lakphak tiin kan hmang rih lai. I Christmas le kum thar nuam tein hman khawh hi hi bantuk caan chia lakah a har tuk i Pathian lamhruainak umpinak lawnglawng a si. Pathian sinah i lawm ko hna usih. Cun Christmas le kum thar caan a si tu lio hi cumpi thawng ka theih ngai. Nan khuh thawng ka theih ngai te. Nanmah zong nan khuh, keimah zong ka khuh. Khuh cio cio. Nusal, pasal, zeidah kan ti lai Pathian fale cio cio te. Ralṭha tein kan khuh ko lai. Hohmanh i fih hlah usih. Ralṭha tein kan khuh ko hna lai mu. Cumpi caan a si ti tu cu kan i theithiam hna lai mu. Mah te cu van in nawltak hna ka duhmi te a si. Kan tlangtar hi hmai ah Pathian he kal ko usih timi kha si. Kum khat chung vialte Pathian he kan kal. Pathian he kal hlah usih law zeidah kan can hnga ti hi ruah awk a um ngaingai. Hi tluk kan khua caan a chia, hi tluk ṭih a nungmi caan le hmunhma khua kan sak lio ah Pathian nih a kan kalpi, Pathian nih a kan hruai, him tein kan um, kan hmun le kan hma tiang ah puahkehnak um hmanh kan him, kan nunnak cah ṭih a nungmi phun tampi chungin luatnak Bawipa nih a kan pek i kum kan chuah khawhmi a si. Minung a si caah thi le lo nih a kan ṭhenmi tampi kan um ko lai. Ngaih le chiat, ngaih le chiat, ngaihchiatnak mitthli he khua a sami minung tampi vawlei ah kan um ko lai nain cu chung zongin a kan ṭhawntertu hi Pathian ṭhiamṭhiam a si. Kum thar a hun kan banhtertu Pathian a si i kum 2024 Pathian he kan kalṭi kum kan chuah bantukin kan kal rih laimi kum hei cuanh ahhin ṭih a nung chinchin lo mei ti hi ka thinlung ah a um ngaingai. 2025 kan hun phanh laimi kum ah hin a luancia kan tonmi le kan ṭihmi le kan phanmi thil nak nakin a har deuh kho menmi dirhmun cu a fiang deuh. Hinak fak deuh le ṭih awk hmun ah kan va phan ko lai ti zong hi hei cuanh awk a ṭha mi sining ah kan um lio caan a si. Cu tluk i ṭih a nungmi kan kal rih laimi lamthluan ah hin Pathian he kal lo ahcun zeitin kan kal khawh lai? Moses nih Pathian nih kan kalpi lai lo a ti. Bawipa na kan kalpi lo cun zeitin hika hin kan pawh ṭung hnga lo, kan pok ngam hrimhrim lai lo, kan kalpi ko tiah a nawl i an pawh khawhnak lamthluan kha ni ah hin a thar in Christmas le kum thar kar zerh te ah hin thazaang vun lak ṭi ka duh i kan kal ciami evaluation kan tuah lai. Thong hnih le kum 20 le kum li Pathian he kan kal ṭinak hi nai biatak khi nai zumh taktak maw, nan kal ṭi taktak maw ti kha khi tlawmpal te vun i cikhlatnak te vun i hal tak te khi ka duh. Cucu pakhatnak kan kal te lai. A pahnihnak ah kum thar i kan kal laimi lamthluan ah hin zeitindah Bawipa he kan kal ṭi lai, kan kal khawhnak ding cah zeitindah kan sawm lai timi kha pahnih te hi tuchun ah ruah ka duhmi cu si. Bible ca kan i thimmi Exodus hi Israel mi hna Egypt ram bak i sal an tannak in an hung chuahnak lamthluan a si. An chuah sinin a rak i chongmi cu rili, rili senpi si. Ralkap nih an dawi hna i an karlak ah ai tenh cangmi an si lungrethei tuk in an um. An thin a phang tuk. Thinphan ah hin mu a lam phun tampi in tawlrel a si i phisin kan ti kawl holh in phisinnak khi lam a um. Cheukhat cu kan thil process uar a umnak bik cu Bawipa ai bochannak Bawipa sin in zeihmah thei lo nain a timi cu ṭih hlah nan thinphang hlah dai tein um ko, fek tein dir ko. Bawipa nih zeidah tuah lai ti tu he hngak ko ti. Cucu bia cu Israel mipi caah zeitluk in dah a sunlawi. Cucu hihi kan i thim hnawhchanmi dai tein Bawipa rianṭuannak le thiltinak cu an hngah i Bawipa nih a hruai thluahmah tik hna ahcun lam a um ti lomi ai ong i chuahnak hmun a um ti lomi chungin Israel mi hna an chuak ko. Thong hnih le kum 20 le kum li kan chuah khawhmi zong cu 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 ruang cun a si ko. Ai chongmi tam tuk, pah khawh lomi thil tam tuk a um. Cu vialte cu a kan pahpi, a kan chuahpi khawh hi Bawipa umpi, Bawipa he kalṭinak in kan hmuh, kan co tinmi thil a si ti kha pakhatnak te a van chim tak ka duhmi si. Mah caah cun nihin ah hin Bawipa he kan kalṭi tiah kan ti lengmangmi hmai ah Bawipa he ke kan phauṭi ko ti kan hngalhnak hi zeitindah kan hngalh khawh lai? Zei khi dah a si setset kalṭi kan timi cu? Bawipa nih a kan hruainak lam paoh khi kan zulh i kan phanh ve khi cucu kalṭi kan tinak cu si lai. Bawipa kal lonak hmun ah kal caan a tam tuk tawn. Bawipa nih a kan hruai lonak lam ah caan kan hman hi a tam tuk tawn i cucaah thong hnih le kum 20 le kum li vun cuan ṭhan na nunnak in Bawipa he na kalṭi taktak maw? Na kalnak kha Bawipa a duhmi a phanhmi hmun a si maw ti khi vun cuanh ngaingai khi a hau tiah ka ruat i Pathian nih vawlei ah kan ca hin lam a sial cia. Kan kal awk hnga ding lam hi a tuah cia cang. Cu kal cianak lam zul in kannih zong a kan hruai zungzalmi kan si. Dr. Siang Zi nih hin cate a relmi khi share a kan tuah tawn nan rak hmuh ve ṭheo lai. Ka duh ngaimi cu Peter Larsa i a ṭialmi cate a kan share mi si. Pathian nih hin minung sin i rian a ṭuan i a cawl khuaruahhar a dawtnak a hung langhter tikah hin luhnak lam a um lonak hmun in a lut i chuahnak hmun a um lomi in a chuak ṭhan a ti. Cucu Bawipa nih vawlei ah rian a rung ṭuannak khual lampi cu si. Luhnak a um lomi hmun ah khoika dah ai thim ti cun Mary paw nau pawinak ah ai hman. Lam a um lomi, sul a um lomi Bawipa nih a thimnak hmun cu si. Siangpahrang a si, van bawifa a si, a chuah taktak tikah khoika dah a thim? Bethlehem cu rawl einak kuang a thim hoi. Ahohmanh nih kan fuh duh lomi, pal kan duh lomi, lam le sul a si ti zong kan ruah lomi hmun, a niam tukmi hmun ah ai thim hoi. Cuka cu a phan. Cuka in ai thok i Philippi ah khin dal hnihnak ah mi toidor te in a um i nawlngeihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam tah thihnak kha a ti. Cu ruangah cun Pathian nih a sannak bik ah khin a cawi i min vialte lakah cungnung bik min kha a pek. Toidornak tein nun a hmang i nawlngeihnak he a pa nawl cu a zulh i thih tiang Calvary tlang ah nun a va pek i a dih cang rua tiah an ruahmi chuahnak um ti lo tiang an hrenh khummi thlan an khar i Rom ralkap nih an cok dih cang i chuahnak um ti lomi hmun in kham khawh loin a chuak ṭhan ṭhiamṭhiam. A lam a ping cangmi na chuak kho ko. Hihi Pathian a rian ṭuan ning cu si. Luhnak a um lomi hmun in a kan luhhnawh, a kan dawt tuk caah. Kanmah vialte vawlei kan nunnak in zungzal nunnak tiang kan kal khawh nakhnga a kan zuanhnawhnak lam hi lam lo pi in a lut. Cucaah cun voi tampi kan nunnak hi ai khammi lam a ping cang kan timi chung hin Bawipa cu a kan luhpi khawhtu Pathian a si. A kan hruai khotu Pathian a sinak kha cuka cun vun langhter tak ka duh i Virgin birth kong kan chim lai lo. Vun langhter tak ka duhmi cu Bethlehem caw rawl einak kuang theng hi zei ruang dah a phanh? Pathian Fapa nih cuka cun a phanh. Ziah siangpahrang inn cu a chuah taktak khe lo. Minung tampi nih an lawmh lai si. A chuah kha. Sinatein minung tampi lakah hrelhmi an um kho ti kha Pathian thinlung in a kan philh lomi kan si. Tukhal ramlak ah riakmi kha a philh bal hna lo. Hawi a tluk lomi tete, hawi a lo lomi tete an vai i tel khawh ve nak hnga ding cah Bethlehem cu rawl kuang te cu a thim ve hrimhrim nak si. Siangpahrang inn ah rak i thim sehlaw, kha hmun ka pal sehlaw, cu tukhal hna cu an phan ngam hrimhrim lo a fiang. An kal ngam hrimhrim lai lo. Mifim hna an rat tik i khuk an i bil khawhnak ding ca cu Bethlehem kha a si ve hrimhrim a herh. Mah ca cun Bethlehem cu rawl kuang chungah cun mi sifak te zong Bawipa ka hram ah ai lawm khomi a si i mifim tiah ai ruatmi hna zong Bethlehem cu rawl einak kuang chungah cun an khuk an i bil i hmunkhat ah ai lawm ṭimi dirhmun a phanhnak kha si. Zeicah cu hmun cu i cuh awk pei um lo cu rumra a ngei lo, duh a nung lo tukmi hmun a si. Ahohmanh nih cuka hmun ahcun i cuh awk ṭhutdan zong a um lo. Ṭhutdan ai cuhmi hna balte cu an phanh ve ṭung lo te. Siangpahrang zong a phan duh lo. Tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu hna zong an theih tuk ve ko an phan duh lo. Ṭhutdan i cuhnak hmun, san i cuhnak hmun ahcun zeitik hmanh ah Bethlehem an phan kho bal lo mu. Christmas zong an dong kho bal lo. Cu bantuk a dong kho lomi pawl cu Jesuh Khrih rian a hung ṭuan tik ai ṭhua pengmi a si ti. Vawlei ah hnahnok sung Christmas a hmang lomi pawl, Bethlehem lam a pal lomi pawl, Cawrawl einak kuang chung i a ṭhu a dir lomi pawl hi vawlei ah hnahnok buainak ṭhutdan ai cuh i ai si ai ca zungzalmi an si zungzal. Cucu Jesuh Khrih nih Maka thengmang te a vung phanh i Pathian nih cu lam thengmang te a vun thim i a kan luhhnawhnak cu a si ti kha pakhatnak te van chim ka duh i cucaah toidornak lam in na kar hlannak van i check hmanh 2024. Mirum le sifak kan i thleidannak, mi santlai lo kan nek hna ning ti bantuk pawl cuai kan thlai si cun Bethlehem lam ka pal rih ṭung lo, Bawipa he kan kal ṭi ṭung lo, mi hi hmai ah kan kal ka ti bangmang mi hi Bawipa he kan kal ṭi ṭung lo tiah ruah khawh a si hnga. Cun ka chim ciami vun tenh ṭhan ka duhmi cu lam a ping cangmi Israel mi hna nih vun kal awk lam a um ti lomi ah zei ruang dah Pathian nih hmai ah kal ko u tiah a ti rih hna. Rilipi cu minung mah vialte nih hun luh hnawh i hun tan ding ah hin thih dih in an chuak ti cu ka zawn ah khan fiang tein a lang. Moses, Joseph le Mary zong khi an theihmi bia cu zeidah si ti cun Messiah na hrin lai, mi khamhtu a si lai, mi vialte caah ti cu an phuanmi an chimh lengmangmi si. An thinlung tein an theih ko. Mi khamhtu kan keng e. Misual a kan khamhtu Messiah tu hi kan ngei e tiah an i lawmh cuahmah lio ah Kir Egypt ram ah hei zampi ti a si ko. Egypt ram i zampi ding lamthluan hi hei ruahpiak hmanh u. Egypt ram cu sal an tannak hmun si. An hremnak hna hmun si. Maw cu thengmang hei thimpiak i va zam u ti rih cu Joseph le Mary caan a har tuk lai. Zantim khuamang ah naute chuakka a nu a tlai rih lo, tlah rih lomi pawhpinak lamthluan hi ṭih a nung tuk lo mei. Joseph nih al ding si. Mary nih ka kal kho lai lo ti ding si. Ken kal hau fawn. Sinain nawlngaihnak kan timi nih a hruai ve hna i Moses zong a nawlngaihnak nih rili a cheu bantukin Joseph le Mary zong Egypt ram i an kal khawhnak hi nawlngaihnak a si. Pakhatnak, Bawipa nih a zulh cangmi lamthluan hi toidornak lamthluan, nawlngaihnak lamthluan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a ping cang cu mu a zulhnak ding ca a thi lai timi theih. Bawipa ka ṭhial piak ko tuah hi ka pa ka kal ngam ṭung lai lo tiah thla a cam i a pit cang ti kha theih ko. Sihmanhsehlaw a pit hlei lo, a kham hlei lo. Macupi cu ralṭha pin a kal i vailam cung i a hung phat khawhnak lamthluan cu si. Nawl toidornak lamthluan, nawlngaihnak lamthluan he kan kal hi Pathian he hmunkhat i khuallam kan kal ai hngalhnak kan hngalhnak si caah vun i check ve ding ah khan ka duh. A pahnihnak ah Pathian nih a kan hruai ahhin amah duhning tein a kan hruai ko. Minung nih thlauh khawh, thlen piak khawhnak lam kan ngei lo. Amah duhning te si. Israel mi hna a hruai hna zong kha an chuah sin bakin min mei tom a chiah piak hna, ni mei ceu a chiah piak hna. Chun ah min mei tom tang te ah an vak i zan ah mei ceu tang te ah khua an sai. Mucu mei ceu le min mei tang ahcun an i dor zungzal ko. Ai thial hlan lo paoh cu tang ahcun khua an sa. Ai thial paoh an kal ve. Cucu Pathian hruai ning si. Saupi a caam ah le kal an duh zong ah an hngah. Pathian nih a kan hruai dan balte hi duhsah tein a kan hruai tawn i Ngaingai cu Egypt in an chuah i lam tawi um ko an ti cu mu. Rilikam in hung kal i phanh ding lam ni 11 hrawng kal. Sihmanhsehlaw khi rili sen lampi cu kalpi ko hna. Bawipa hruai ning pi. I thim uh tina selaw lam tawi an i thim lai cu. Sinain Pathian nih a hruai ning hna cu amah nawl te a si. Amah duh ning tein a kan hruai. Lam saupi in a hruai hna i Cu lam sau i a hruaimi hna hmanh cu a har maw ti cun a har tuk. Rili sen nih a kham hna. An chuah hnu zongah an ti hal, an rawl a ṭam. Sihmanhsehlaw duh a nung ngaimi cu kum 40 chung an kalmi lamthluan ah khan an thil a ṭet lo, an kedan a ṭet lo ti si. Pathian he kan kalnak hmun, Pathian he kan kalṭinak zeitluk a har i caan a sau hmanh ah khin kan nunnak ah hin a rawk a catmi a um thiam lo. Cucu nihin Pathian nih a kan hruai ning kha a si i amah balte Pathian nih a kan hruai ning ah hin Kusoki Kuyama, Kuyama timi Japan theologian te ecumenical theologian a kong kan chim lengmang. Pathian hi nai hi suimilam pakhat ah meng thum te lawng a kalmi si an ti. Meng thum te lawng a kalmi Pathian hi nihin kan caan meng 15 meng 20 a kalmi nih hngah a har tuk cang cu. Kan hngak tawn kho lo maw? Zeitin nan ti ti ahcun Tu motor chan, vanlawng chan, rocket chan, van i ai chokmi chan ah kan um tikah hin minung kan thinlung le kan sining vialte zong cu a rangmi hmun cun ai but i a sangmi cu ai cu i kan thinlung zong a sang, kan thinlung zong a rang. Cu hmun ah cun Khrihfa lamthluan cu naute i puak in zanṭim khuamang ah nu le vate lamthluan ah ke tein a kal cuahmahmi Egypt ram a fuhmi bantuk lamthluan kha si an ti. Cucaah cun voi tampi kan i thiam duh lo. Pathian he kal khawhnak lam ah cun kan caan a har tuk tawn. A sang tukmi dirhmun kan phanh tikah, a rummi dirhmun kan phanh tikah, a fimmi dirhmun kan phanh tikah cu bantuk nun i hrawm i khuallam kal cu kan i kan i harh tuk tawn i Bawipa zong kan kan hngak duh tuk tawn lo. Hngah kan timi hi a sunglawi tuk eh. Minung hi hngah phun kan um pah lengmang i ti. Kei hi hngah hau tuk cu ka si lo caan ah hin mu. Hngah hau tuk ah kai ruat lo. Keimah tu hi mi hngah haumi sin hin ka iang a puang lengmang mi ka si keimah hi. Cheukhat cu mi vun len ṭin lai ah dir tak i bia ruah, inn leng ah ruah tak, motor cung kai lai ruah tak, a sau tuk cak ka ngang kho lo ma khi. Hngah haumi minung hi kan um tawn. Pathian zong hi voi tampi hngah hau caan um. Lungsau herh caan hi tam tuk um. A ngaingai ti cun a kan hruai ning ah hin lam a sau tuk, a har tuk, kan celh ti lo kan ti caan hi pei a tam tuk ve cu vawlei ah hin. Kannih cu tawi seh ti kan duh. Rau hlah seh ti kan duh, cawl zokzok seh ti kan duh. Khuakhang zokzok seh ti kan duh. Kan hngak kho tawn lo. Mah caah a hngak kho lomi nih an i chuahsual an i chuahsualmi zei dah si ti ahcun Moses an hruaitu pa kha tlang ah Sinai ah tlang Sinai tlang ah an ca ṭha bak mi nawlbia hung la ko cu mu ni 40 te a rau bak i mah kar cun Aaron le a mi hna cu rau kha sui cawfa kan ser lai an ti. Hngah khawh lo ruangah Pathian dang an i ser an rak biak phut ko cu. Pathian zeitluk in dah hun hi zeitluk in dah a thin a hun mu. Hi tluk kan hruai hna bu ah hi tluk in an lung khawn kan pawhpi bak ti hna lai lo tiah a ti hna nak zong kha mah ruangah khan si. Hngah nun ai dawh tukmi nun kan hmuh khawhmi cu David nun a si. Ani hi chiti an thuh hnu kum 16 kum 17 pi khi ramlak ah a vai. Ral ral a ngei i an dawi. E chiti an ka thuh cang siangpahrang ka ṭuan cang ko lai cu tiah a ti men awk dirhmun a si nain cuticun a si lo kazakip ah a zaam. A ralpa zong cu a hmaika chuak cang nain vun thah siangpahrang i cuh zokzok awk a si lo. Hi hi Pathian chiti thuhmi a kut kai thurh lai lo ti lungsau tein Pathian nih timing a tuahmi a um ko. A timing tein ka kal ko lai tiah a ti. Cu bantuk ruangah cun David cu siangpahrang a caan a tlin ahcun a hung cang. Cucu nihin i Pathian nih a kan hruai ning a si. Pathian he kan kalṭi, kan ṭhutdirṭi khawhnak hnga ding caah cun lungsau ngai tein Pathian a kan hruai ning kan ruah thiam i Pathian nih a kan kalpi ning zeitluk in a har hmanh ah ka ca a ṭhami si ti hngal bu tein kar kan hlan khawh ding hi a rak biapi tukmi te cu a si. Cucaah cun ka bia vun sau caah kan vun phih deuh lai cu lam pahnih. Kosaki Koyoma i a timi nayi pakhat ah meng thum te lawng a kal tiah a tinak Pathian thinlung hi a kal ning hi zei ruang a si ti cun love khi dawtnak ruang a si ti. Dawtnak speed in a kal ti. Dawtnak cu zei ruang a si ti ahcun catluk i ran ai cuhmi, hmaikal ai cuhmi, mi zeitluk tliktak len zong keimah ka kal khawh paoh cun timi chan ah hin dawtnak thinlung te he Bawipa nih ai kenmi khuallam mengthum te kan i ken a si cun kan pawngkam a kal kho lomi ca rianṭuannak, kan pawngkam a bami hna ca nun i cheuhnak, kan pawngkam i thilrit a phormi hna i chawnnak lamthluan ah caan pek a si caah a rauh khunnak le duhsah te kalnak cu si. Samaria miṭhapa khuallam bantuk kha si. Levi nih a kalmi a rauh tluk le tlangbawi nih a vun bihtak i a kalmi rauhnak le Samaria miṭhapa nih a hramh i a cawkhramh khuallam cu zeitik hmanh ai can kho lo. Dawtnak kan timi he a kalmi lamthluan Pathian khuallam a si caah a rau khun, duhsah tein a kal. Duhsah tein a kal caah hngah a hau, lungsau a hau. Cucu nihin ah kan khuallam ah i check i kar hlan ṭi dingah kan duh hna. Cu vialte khuallam, zaangfahnak, toidornak, lungsaunak, dawtnak, khuallampi kan kal khawh ve lo ahcun kan nunnak van check ṭhan hau. Kan kal khawh lonak a ruang cu Bawipa kan ca a kan khamhtu misual ca i a rami Messiah a dawitu kan sinak tu kha a langhter i san ai cuhmi nih an dawi. Ṭhutdan ai cuhmi nih an dawi. Dawtnak a ngei lo, zawnruahnak a ngei lo minung ngakchia zong a thatmi hna nih an dawi. Egypt ram a phan. A thih hnu ceu ah khan rak kirpi law a thi cang dakaw. A rak phorhmi thawngṭha rak ṭuan cang seh. Kan caah a phorhmi rianṭuan hram thok cang seh. Rak kirpi a ti i Joseph nih Israel ram ah a rak kirpi ṭhan i rianṭuan a awt i a cawlcang i damnak, luatnak, khamhnak rian vialte cu Bawipa nih a thok ṭhannak kha a si. Nihin ah a luancia kan nun check in Bawipa he ka kalṭi khawh ṭung lo tiah kan ruah a si cun kalṭi khawhnak hnga ding caah cu vialte kan lamthluan kha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga kan nun ah a larmi, a ṭhawngmi, zawnruahnak ngei lomi huatnak thinlung ngeimi vialte a thih hnu lawnglawng khan Bawipa cu kan sinah a kir ṭhan in a kan kalpi ṭhan lai ti te kha tuzing thawngṭha i ruah ding ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.